Eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniartut sisamat soraarummernerminnut atatillugu inaarutaasumik saqqummersitsisut eqqumiitsuliortutut imminnut taasinnaanngorput. Annerpaamik nuannerpoq. Angusaqarsimalluni. Pissanganaqaaq. Angumersiniarsuarnikuugatta. Kisianni ajunngilaq, angumeraarput naammassigugut. Pilluarujussuarisi naalakkersuissinnarlugu. Ilinniartummi siorna septembarimi ilinnialernerminniit suliarisimasaat Katuami saqqummersitsinermi takuneqarsinnaapput. Suliaralugu qanoq ippa? Ajornanngilaarpoq kisianni soorunami ima killorneri tamakku ujararujussuugaluarpoq, killorlugit ajornalaartorujussuuvoq artornalaarluni. Ima oqaluttuamik toqqamik tunngagami, mikisuullunga anaanama oqaluttuarisarnikuusaa Tunumiut oqaluttuarisaanera Iikkaleeq. Soorlu meeqqat sinikkumanngikkaangat Iikkaleeqminngaanniit aatsittarnikut. Taanna eqqaamallugu atuagaliornikuuvunga oqaluttuarisaanermut tunngariarmat toqqavigalugu atuagaq. Taava una Iikkaliiarakasik takorloortagaara malillugu sananikuuara. Ukiut sivisulaartumik angerlarsimanikuunani Iikkaliimit aatissimalluni Iikkaliinngornikoq angerlartoq maannakkut una. Ersigersuartarnikuugakku kisianni alligami paasivaara soorlu imatut ersinarujussuanngitsoq. Uku tulukkat sului. Sulua. Taava qalipaatilerlugu naqittaqattaarnikuuvoq. Uku kanngissamut zinkimut naqitaapput, savimineq atorlugu titartagaapput. Misilillugu taanna aamma imaattoq nuannarivara. Saqqummersitsisullu ulapaarsimaqaat. Aamma qaangiunnissaa qilanaarutigaara, ulapputigersuarnikuugatsigit. Ataatsimi isigalugu unamminartoqarlunilu ilinniarfiulaaqaaq. Paasiveerunnalaarpoq ullut kingulliit. Qasullutalu piareersaanerput annertulaarnermut. Ilinniartunngussagaannimi toqqaanissamut misilitsiffissat aqqusaaqqaagassaapput. Imminut ilikkagaqarfigerujussuarama imatut misigisaqarlunga, ingammik qalipaaneq iserfiginerujussuullugu, taavalu soorlu ujaqqerineq, fiilerineq, assigiinngitsunik aamma nuannarisannik ammarsigami. Ukiut 31 ilinniarnera ilanngullugu igaffimmiuuvunga. Taava igaffimminngaanniit tassani appakaatiga. Ilisimanngisakka, ilisimalaalerpakka. Apeqqut tassami uannut apeqquserneqarnikuusut maannakkut akissutissaqalerput. Nukersornartartorujussuuvoq kisianni immitsinnut aamma qasuersertarpugut pisariaqartarmat. Isumaqarpunga ataqatigiittorujussuusugut. Arlaat sukkutigulluunniit pisariaqartitsigaangama ilagiittarluta, ikioqatigiittarlutalu. Allagartartaartullu ilaat siunissamut pilersaarusioreerput. Aasap tungaanut immaqa qaammatit pingasut missaanni kursuseriarlunga, taava aasaminngaanniit immaqa suli aalajanginngilanga kisianni immaqa Aarhus Kunstakademiimi qinnuteqarniarlunga. Qinnuteqaateqaqqippunga ilinniartitsisut ukiut aapassaarsinnaanerani innersuisaqattaarnikuummata, taava tassa qinnuteqaqqippunga kisianni suli tusanngilanga. Piffissaq uani qanoq eqqissisimaalaariarlunga eqqarsarpunga, tassa kukilerineq aallukkallarniarlugu. Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut 10. klassereerlutik atuarunnaartut atuarfitsik qimattussanngoramikku ilinniartitsisullu arsaallutik tallimanngormat unammipput. Nuann'. Kisianni unganalaarpunga. Nuann'. Aamma uanga ungagaluarpunga. Nuann'. Naggataarluarpisi? Suu, assut. Unganarpoq. Kikkut ungagaagit? Atuaqatikka. Ilinniartitsisullu? Aas. Nuanneqaaq ataatsimut naggataarsinnaalluni, uggornaleraluarami inuppassuit ataatsimoorsinnaanngitsut, kisianni qujanartumik maani silami sammisaqarsinnaagatta. Imaallaat aamma uku atuartut misigivaat naggataarneq. Atuarunnaarnerli soraarummeerutinik misilitsinnertaqanngilaq. Ilisimasatsitut corona pissutigalugu atuartut misilitsinnissaat unitsiinnarneqarmata. Soorunami pikkunaassaaq. Karakterit qaffassarniarlugit, taava kisianni corona pissutaalluni karakterit taamaaginnartut. Taava. Isumaqarpunga ajulaartut, ila uanga karakterikka allanngortikkusukkakkit. Taava, ila. Misilitsikkusussimasinnaagaluarputit? Suu. Malunnarpoq arlalinnut piumassuseq annikillisoq. Ugguartut arlaliupput makitsillutik misilitsittussaaneragaluaq taamatut pikkoriffimminnik takutitsisinnaajunnaarnertik ilaasa ugguaatigaat, soorunami aamma ilaasa iluariinnarpaat. Kisianni aamma ukua allattariarsornermiluunniit aamma uninneri aamma ilinniartisuulluni soorunami uggornarpoq. Atuarnerup naggasinnera misilitsinnertaqanngikkaluartoq taarsiullugu ukioq atuarfiusoq tamaat isigalugu atuartut karakterilerneqarput. Karakteriliinnarneqarnersi naammaginnarpiuk? Aa, naa. Soormi taava? Misilitsinnginnatta pikkunakkunarnermut kisianni. Aas karakterigut atuannassagatsigit ajunngilaq. Ajunngilaq. Qujanartumik atuartorpassuit pikkorissuupput, taakkua karakteritik arlallit ingerlateqqiinnarpaat årskarakteritut tunniunneqarlutik. Soorunami immaqa atuartut ataasiakkaat nikeriaateqarsimassapput qaammatit marluk ingerlanerani. Taava taanna soorunami immaqa qaffassimassaaq. Oqaloqatigisatta meeqqat atuarfiat qimareerlugu ingerlaqqinnissaminni atuaqqinnissartik imaluunniit ilinniagaqarnissartik siunnerfigereersimavaat. Massakkut Amunnguami Qalulerisatut ilinniartuuvunga. Nuannerpoq. Qanga aallartikkit? Siorna decembarimi. Soormi taava Qalulerisatut nuannarisaat? Ja. Qilerulerineq taavalu nukittorsalaartariaqartunga. Ukiamut aggustimi Nuummut GU-riassaanga idrætslinjemi ukiut sisamat. GU-lerpunga. Tigusoorpit? Suu. GUX. Sisimiuni? Suu. Nalugallarpara kisianni ukioq ataaseq freeqqaarniarpunga. Soormi taava freeqqaarusuttusi? Nalornigama pisariaqarami freeqqaarnissaa nalorninni. Qangalili aqqutisiussissutut oqaloqatigillattaartarakkit taava siunissartik takorloorlualereerpaat arlallit. GUX ilinniarfiit allallu aqqusaareerpatigit siunissamut ungasinnerusumut takorluuilereernersut aperaakka. Arlaannik ilinniarnissamik takorluuilereerpit? Naa. GU-reeruma eqqarsarpunga bioanalytiker uddannelserniarlunga Danmarkimi. Tassanngaanniit immaqa Nuummukarlunga. Atuarunnaalernermi ileqqorineqartartut malillugu naggataarnersiornertik aallarnerlugu ullaassanngulernerani aallartippaat illoqarfimmi angalaarlutik nipiliorlutillu. Nipilioratta itersaajartorluta. Ilinniartitsisuni. Qassininngaanniit? Sisamat qeqqa. Nuuk. Taava qanoq angalaartigivisi? 3 timer. Illoqarfik kaajallallu. Akianullu. Nuannertartorujussuuvoq nuannaartut ulloq taanna isigalugit, malinnaavigalugit, itersaagaangata aamma ilaassaratta ilinniartitsisut pisoqataalluta isigisagut nuannertaqaat aamma misigisagut. Aasianni ilinniarnertuunngorniartut, tassa GUX-ertut, ukioq manna katillugit 77 nasartaartussanngorput. Ukiut marluk atuareerlunga naammassilerlunga massakkut piffissaq sukkanaarpara assorujuk. Kingumut eqqarsaatigalugu misigisarpassuugami. Paninnguup GUX-imi atuarnini aallartileramiuk allaanermik takorloorsimagaluarpaa. Takorloornikuugaluarakku oqimaakujussasoq. Kisianni malinnaalluaraanni taama oqimaatsiginngilaq. GUX-imi ukiumut aallartittartut 150 missaanniittarput. Ukioq mannalu 77 nasartaartussanngorput. Karakterillu agguaqatigiissillugu angusarineqartartut apeqqutigaakka. Nikerarsinnaasarpoq soorlu qaffasinnerpaat 9-minngaanniit 10 ilaanni qaangerlugu agguaqatigiissinnera atuartut angusarinnerpaat angusarisarpaat. Kisianni nalunngilarput 2-minngaanniit angusisoqartartoq karakteri. Klassimi atuaqatigiiaat qanoq ittuunerat peqqutaasunut ilaasarmat ilinniartut ukiumiit ukiumut naammassisartut nikerartarput. Kisianni nuna tamakkerlugu ukiuni aalajangersimasut eqqarsaatigissagaanni naammassisartut immaqa ilinniartut aallartittut 50 procent missaanniittarput agguaqatigiissinneranni. Ilinniarfinni GU-qarfinni tamani. Inuk Josefsen ukiut pingasut atuareerluni nasartaartussanngorpoq. Ukiut pingasut takorloorlugu siullermik første G-minngaanniit ukiut pingasut takipput, kisianni atuarneq aallartillugu ingerlanera ilaanni sakkortulaartaalerpoq, kisianni tunniusimalluni angumateqqinnartorujuuvoq. Inuup ukiorli nasartaarnissani misigissutsimigut pissagagivaa. Misilitsinnermimi kingullermi ilaquttaminut anillattussaavoq. Taanna takorluugaq sakkortulaartarpoq taamatut misigisimaneq ilaanni pissanganalaartuaannarpoq eqqarsaatigisassaq. Kisianni angusassaassooraasi soorunami. Inuk aperaara ukiut pingasut iluanni atuarnermini suna nuannernerpaaq eqqaamasaqarfigineraa. Immaqa Qeqertarsuarmiinnitsinni, 2.g aallartilaarnerani Qeqertarsuarmi angalagatta, Qeqertarsuup nunataani misissuisartunik ilisimasalimmik ikiortereerluta. Qeqertarsuarmi angalanerput nuannernerpaavoq klassitut. Immaqa klassitut angalaneq nuannertuaannarpoq sumilu. Paninnguup ukioq manna isumaginninnermut siunnersortitut atuarnini Nuummi aallartissavaa, aperaaralu sooq taanna toqqarsimaneraa. Soqutiginarami pissanganarluni, suliffik taanna eqqarsaatigalugu, pissanganartoqartuaannartoq ikiuuttariaqarluni qanoq. Misiginarluni tunniussassaqarluni inoqatini. Paninnguaq aperaara ukiuni taakkunani misiginikuusaani nuannernerpaaq sunaanersoq. Misilitsinnerni angusillugu. Taamannallu ilinniartunik naammassisoqartillugu GUX-imi ilinniartitsisut aammalumi sulisut nuannaarlutillu persuarsiortarput. Sulisut tiimerpassuit atorlugit suliaat imaassinnaavoq kantinami sulisuugut nerisillugu. Pædagogiugunik kaammattuillutik ilinniartitsisuugunik tiimerpassuit atorlugit aamma atuartitsisarput. Ilinniagasserinerani ikiorlugit tapersersorlugit nuannertuaannarpoq naammassisoraangatta. Ukioq manna GUX-imi nutaaq, tassa GUX-P, aggustip qaammat ilinniartussat naammatsissappata aallartittussaavoq. Taannalu ilinniartut uniinnartartut ikilisinnissaannut misileraataassalluni. Kissaatigigatsigu ilinniartunik tapersersuineq annerulissasoq taavalu aamma suliffeqarfiit peqatigalugit ilinniartut nalunnginnerulissagaat siunissami sumut ingerlaqqikkumaarnerlutik. Taamaattumik neriulluarpunga aamma siunissami amerlanerusut naammassalerumaartut. Arpattartut arfiniliusut Nuummi sapaatip akunnerata naanerani takeqisumutarpapput. Taakku tassaapput Wonderful Nuummeersut, anguniagaallu tassaavoq 550 kilometerimut arpannissaq, taamaattorli. 550 kilometer anginngitsoorparput, kisianni 462,9 kilometer katillugu arpapparput. Arpanneq arfininngornerup ullaassaani aallartittoq tassaavoq The Speed Project, marsimi USA-mi pisussaagaluartoq. Coronali pissutigalugu USA-mi pisussaajunnaarmat Wonderful Nuummi arpattartut 550 kilometerimik imminnut anguniagassipput. Uiloq Mathiassenip oqarneratut arpaqatigiit nalunaaqutap akunnerisa 39 ingerlaneranni paarlakaajaallutik 462 kilometeri katillugu arpappaat. Nalaatsorlunilu arfininngornerup ingerlanerani sila ajorsiartorpoq. Makiaalaarama ajunngilaq, tassa sisamanut aallarpunga. Alianaassiornerpaaffigivara taanna immaqa aallarama. Ullaaq sisameqqaani sinneranut anoraa sakkortusiartorami sialullu annertusilluni. Aajukulu anorlileruttortoq Marco Leibhardt aamma Inuk Møller paarlaattut. Silarluleriartuinnarmat arpanneq Nuummi timigissartarfiit ilaannut Fitness GL-imut nuunneqarpoq. Tassanilu paarlakaajaallutik arpapput. Timigissartarfik oqqisimaarfiugaluartoq taamaattoq silami arpattartut misigisarpaat illup iluanni arpannerup silami arpannermiit allaanerunera. Siullermik eqqarsaraluaratta Fitness GL-imi illup iluani narluinnartukkut arpalerpugut iluarunaaq. Taava kisianni løbebåndimi arpaleratta aamma ila allaanerigami, silaminngaanniit allaanerigami, silaannalullunilu, arpaffillu nikinneq ajorluni. Qasunarsuataarpoq tassani, aamma kisianni unnulerami qasilerlutalu. Arpaqataasut ilaat ippigisaqalermata arpattut ikiliartorput. Naggataatigullu Uiloq Mathiussen aamma Orla Isaksen Mølgaard marluinnaallutik paarlakaajaatilerput. Tassanilu aamma sinnakilliorneq malunnarsilluarpoq. Taava 50 kilometerereerlutigu 7 kilometerikkuutaarlugu paarlattaleratta paarlannitinnilu pausernigut annikilligamik iluamik sinissanata soorlu immaqa uanga katillugu soorlu 15 minut sinilaartarlunga. Naggataanilu appetitseerunnarluni, nererusussuseerunnarluni, kisianni soorlu pinngitsaalilluni imminut nerinarsarisaqattaarluni. Ilakka aamma taamatut misigisimapput, appetitseerullutik, naarlullutik, aamma arpalluni ila naamut sukataarnartarami, nukit sukataartinnartarami arpalluni. Taava tupinnanngitsumi naggataani naak annernasillutik. Soorlu anniaateerarpassuit soorlu timimik takkussuutilersinnaasaramik. Sapaammi unnukkut arpanneq naammassivoq. Naak 550 kilometer angunngikkaluarlugu angusartik naammagisimaarpaat. Orla Isaksen Mølgaard katillugit 100 kilometeri arpappoq. Uiloq Mathiussen 92,2 kilometerimut arpattoq. Ilaallu naannerumaammut arpallutik katillugit 462,9 kilometeri. Arpanneq naammassilermat arpaqataasut malinnaasoqarnissaanik ilimasussimanngiikkaluarput. Tappikunga aallarpunga. Sunaaffa inupparujussuit taakingarsimasut. Biilerpassuit uninngarrattut, illersuerrattut. Qiimaallassuataarlunga, tupassuataarlunga, soorlu eqiallallunga. Taava aallarpunga kaajallallugu aqqutaani Kim Gottfredsenilu Johan Frederillu naapigiarpaanga arpaqatigiartorlunga tapersersuiniarlutik anerlilaarnermik aamma taava soorlu anerimi asserlunga, assumoorpallaannginniassagama arpaqatigivaanga. Taava kaajallareeraangakkit inuit sanioqqukkaangakkit soorlu tuuteeqattaarlutik nilliallutik torraak, sapinngilaat assut. Taava nukissaniallannaqattaarluni tallimariarlugu arpakkakku taava naammassigakku ila arpaqatiginikuusakka Mika, Orla, Marcolu taakaniitit. Taava pingasuulluta eqitaarsuataarluta naammassillugu, 550 kilometerinngikkaluarluta kisianni ila arparujussuarnikuugatta, qasulluta assoroornikuulluta taakku tamaasa eqqaallugit ilumut nuannisarsuataarluta naammassigatta.